Este tiempo Dios nos permite para poder escuchar la palabra una vez más. Por eso es muy necesario el escuchar, el tener los oídos abiertos, pero más el corazón, para poder recibir esa palabra la cual Dios quiere darnos a nosotros. Recibiendo su amor, su paciencia, su bondad, todo aquello que Él nos quiere dar. Así, de esta manera podemos avanzar, ¿no? Vamos a cantar del Himnario Bautista, el himno número 206. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Ven, amigo, a Jesús es el himno número 106, ¿no? Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Realmente por Jesucristo hemos podido entrar a ese lugar celestial por la sangre preciosa la cual Él derramó en la cruz. Hay tiempos difíciles, los cuales muchas veces vienen a nuestra vida, pero confiados en la palabra podemos avanzar. También así, ¿no? Se acerca el campamento mundial, un tiempo muy hermoso, ¿no? Un tiempo donde muchos hermanos vamos a estar compartiendo la palabra, conociendo a muchos hermanos de otros países y avanzando por el evangelio. Cuando era el campamento, ¿no? El 2019, también así muchos hermanos también vinieron, ¿no? Pero en realidad el país estaba pasando por un tiempo muy difícil. También se estaba avecinando la pandemia. Y justo en medio de ese tiempo se hizo el campamento. Pero esas palabras las cuales el siervo dio, ¿no? Nos ha dado una gran, nos refrescó realmente. Personalmente mi vida, yo estaba pasando un tiempo difícil, pero escuchar la palabra del siervo me dio la paz. Decía, ¿no? Sean felices en todo momento. No importa la situación que venga, no importa lo que sea, sean felices. Con esa palabra en la pandemia, ¿no? Pasamos junto a mi esposa esperando a nuestro hijo. Sí. Vamos a cantar el himno número 210. Himno 210, Tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, y vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras que Cristo dignóse hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Oye este mensaje, pues debes creer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Podemos tener una nueva vida en Jesucristo, porque Él ha muerto por nuestros pecados, nos ha dado la salvación. Hemos sido comprados con su sangre preciosa, la cual Él derramó. Y de esta manera hemos obtenido la eterna redención, comprados por su sangre. Él pagó un alto precio por nosotros y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Solo Él puede ser exaltado. Y Él está en nosotros, ¿no? Como dice su palabra, Emanuel, ¿no? Dios con nosotros. Por Jesucristo hemos recibido esa bendición. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno número 26. Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con con afán, acúsanos, Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Satán y su furor dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Jesucristo cargó nuestros pecados, nuestras enfermedades, todo Él llevó. Fue humillado, fue de muchas formas maltratado en este mundo, ¿no? Pero por sus llagas hemos sido nosotros curados. Hemos recibido la vida eterna por Jesucristo. También por eso dice, ¿no? Cuán hermosos son los pies los cuales anuncian el evangelio. Y esos pies son los de Jesucristo. Y que Jesucristo está dentro de nosotros. Mas ya no vivo yo, y es Cristo el que vive en mí, es lo que dice su palabra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 480 y, perdón, el himno 484. Himno 484, ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste como entre sombras ir, como sentirme solo y en el dolor vivir. Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aun las aves tienen seguro asilo en él, si aun las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes. Oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Ayer ha llovido, ¿verdad? Poco ha llovido, pero para mí creo que ha granizado fuerte, porque yo vendo helado, por eso. Pero mientras que llovía, yo dije: "Dios me ama mucho". Así. La verdad que Dios trabaja y también Dios está obrando, ¿no? Se les agradece a todos los hermanos, ¿no?, que están en camino, ¿no? Ya, yo creo que ya están viendo. Yo creo que tecnología es más avanzado, rápido avanza. Por eso ellos van a llegar, también otros hermanos, ¿no?, que están viendo también por Facebook todo eso. Se les agradece porque muy pronto tendremos campamento mundial en Sucre. Sí, para el servicio dominical de esta mañana vamos a invitar al hermano Crisóstomo Villanuevas, quien va a orar para el servicio de hoy. Pase, hermano, por favor. Buenos días, hermanos. Doy gracias a Dios por este tiempo. Vamos a orar por el culto de hoy. Dios eterno, te doy gracias en este tiempo por permitirme llegar a este lugar. Solo por tu gracia y misericordia estoy en este lugar para poder escuchar tu palabra y ser guiado conforme a tu corazón. Gracias por cada uno de tus siervos también, Padre Santo. Mi Dios amado, quiero darte gracias a través de estas alabanzas que hemos podido escuchar y poder cantar. Nos das la voz, podemos alabarte, Dios eterno. Así también por aquellos que no están llegando a este lugar. Bueno, Señor amado, tú conoces el trayecto de cada uno de ellos. Puedas hacerlos llegar a este lugar con bien y podamos recibir tu palabra a través de tu siervo. Señor, este día está preparado un alimento espiritual. Gracias te doy en este tiempo, Señor amado, por todas las obras que tú haces. Así también gracias te doy por dar tanto amor a tus hijos y por preparar, Señor, este campamento mundial, Señor. Muchos recibirán la salvación, Señor amado, por tu gracia y misericordia. En estos últimos tiempos, Señor amado, puedan recibir muchos que están perdidos. Te agradezco, Señor, en el nombre de tu Hijo Jesucristo, mi Salvador. Amén. Amén. Sí, hermanos, ahora es tiempo de testimonio, ¿no? Entre los hermanos, los que desean testificar cómo Dios ha trabajado en su vida y cómo Dios ha ayudado. Ese testimonio queremos escuchar. ¿Quién desea testificar? Sí. Aquí podemos. Lo saludo con la paz de nuestro Señor Jesucristo. Estoy haciendo mi, o voy a dar mi testimonio después de mucho tiempo. Todos nosotros, ustedes, yo, él, vosotros, siempre pasamos por momentos bastante difíciles. Podemos llamarlo tribulaciones, tristezas y penas. Evidentemente yo, como muchos de los hermanos y hermanas, pasaron por momentos difíciles. A mí me tocó esta semana pasar por tristeza, ¿no? Pero yo soy bien perseverante, hermanos, porque el que es perseverante y confía en nuestro Señor Jesucristo siempre sale adelante, ¿no? Porque a veces el enemigo quiere, el enemigo que domine en el mundo quiere derrotarnos, ¿no? Pero eso es falso. En la Biblia mismo indica, ¿no? Dice: "Estad sobrios, porque el diablo como león rugiente anda a quien devorar". Entonces, en todas estas situaciones, hermano, nosotros debemos siempre confiar en nuestro Señor Jesucristo. En el libro de Jeremías, no me acuerdo el capítulo 17, pero el versículo no. Dice: "Bendito el varón que confía en Jehová, cuya confianza es Jesucristo, Jehová". Ahí en el mismo capítulo indica, ¿no? Dichoso el varón que confía en Dios. El mismo capítulo también habla de el corazón, del corazón salen todas las cosas, ¿no? Entonces nosotros tenemos que siempre perseverar en nuestro Señor Jesucristo. He leído en el libro de Pastor Osio Park, "¿Tú quién eres que me arrastra?", ¿no? Son parábolas que el pastor Osio Park lo ha utilizado bastante para predicar a nivel cosmopolita, mundial. Se trata de una ranita que cayó en una fosa bastante profundo. Y las otras ranas que se quedaron en la cima, en la superficie, se reían. ¿Por qué? Porque la ranita no podía salir de esa fosa. Entonces la ranita perseveraba, perseveraba y hacía esfuerzos para poder salir, pero no podía. Y las otras ranas que estaban en la superficie se reían, pensaban de que iba a quedarse ahí. Pero la rana que estaba en la fosa, en lo más profundo, perseveró, se esforzó, se esforzó, poco, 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 agarró un pequeño nódulo de tierra y salió a la cima. Esto nos indica, hermanos, que nosotros tenemos que siempre perseverar en la palabra. Les invito el libro de Mateo, del Nuevo Testamento, por favor, capítulo 4. Capítulo 4, del 1 al 5. El libro 4, del 1 al 5, tentación de Jesús. Entonces Jesús fue llevado por el Espíritu al desierto para ser tentado por el diablo. Y después de haber ayunado 40 días y 40 noches, tuvo hambre. Y vino a él el tentador y le dijo: "Si eres hijo de Dios, di que estas piedras se conviertan en pan". Él respondió y dijo: "Escrito está: no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios". Entonces el diablo le llevó a la santa ciudad y le puso sobre el pináculo del templo. Y le dijo: "Si eres hijo de Dios, échate abajo, porque escrito está: y a sus ángeles mandará acerca de ti". Este capítulo, hermanos y hermanas, nos indica que evidentemente, actualmente en el mundo cosmopolita, el mundo está dirigido por Satanás, ¿no? Porque casi la mayor parte de la gente cree y se dedica a buscar las cosas de este mundo. Pero en este capítulo nos indica de que nosotros tenemos que ser bastante fuertes para no ser tentados por Satanás, sino ser bastante fuertes, fortalecidos con la palabra, porque la palabra es lo que nuestro Señor Jesucristo ha manifestado a todos sus discípulos. Con esto quiero indicar, hermanos, de que cada uno de nosotros tenemos todos los días esa tentación, pero en la Biblia dice, ¿no? No hay justo ni aun uno. Tenemos que ser bastante fuertes y siempre apoyarnos en la palabra y en nuestro Señor Jesucristo. Ahora, yo conformo, soy miembro del grupo voluntarios, del grupo auspicio para el campamento mundial que se va a realizar el próximo año en Sucre. Yo conozco bastante Sucre porque yo viví 5 años allá, hermanos. Estoy esperando la voluntad de nuestro Señor Jesucristo para colaborar con el grupo auspicio y el grupo de voluntarios para elaborar el plan de actividades que se va a realizar en Sucre. Para eso estamos dispuestos, con el corazón bastante abierto, y Dios nos va a dar bastante sabiduría y conocimiento para poder realizar, elaborar un buen programa que se va a transmitir a nivel mundial, hermano. Muchas gracias. Ese es mi testimonio. Que la gracia de nuestro Señor Jesucristo esté con todos vosotros. Amén. Muchas gracias, hermano. Así hemos escuchado testimonio del hermano. Ahora también, antes de escuchar la palabra de Dios por medio del pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra, vamos a invitar al grupo Canto Esperanza. Ellos van a interpretar dos canciones. Número 1, Mi refugio. Número 2, Vida Nueva. Vamos a recibir con un fuerte aplauso al grupo Canto Esperanza. Por la Angosto es el camino a la salvación. Hermanos, muy buenos días. Para el grupo Canto de Esperanza es un honor poder alabar el santo nombre de nuestro Dios. Muy pronto, los jóvenes tomarán la posta. Nosotros ya asumiremos otro lugar. Los jóvenes continuarán. Y, por favor, va a haber un casting para poder formar el grupo Canto de Esperanza Juvenil. Aquí veo a un hermano que hace mucho tiempo dejó la iglesia, pero volvió. Y Dios es muy bueno. Sí, Dios es muy bueno. Tengan la esperanza siempre en su corazón de que Dios jamás nos dejará. Dios estará siempre en cada momento, aunque vengan situaciones, aunque vengan problemas, para Dios no es ninguna dificultad el poder superar todo. De Dios es todo. Las riquezas, todo es de Dios. Por eso Él es nuestro Padre. En Él confiaremos y en Él estaremos por siempre. Camino angosto. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Arala, elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Arala, le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Arala, es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí, los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Arala, piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. angosto el camino que lleva a la salvación. Que Dios bendiga a este pueblo de Dios. Sí, muchas gracias. Hemos escuchado un grupo Canto de Esperanza. Nosotros cada domingo, así los hermanos están preparando, ¿no? Para que nosotros también, nuestro corazón, podamos recibir la palabra de Dios con un corazón abierto. ¿Cómo se encuentran ustedes? Escuchando canción de los hermanos, ¿su corazón está aflojando poco a poco? Sí, porque bien duro viene, ¿no? Entonces, pero escuchando canción, antes de escuchar la palabra, ya empieza a aflojar. Solo mi hija Ruth se quedó dormido ya. Creo que Satanás le dijo: "Duérmete, duérmete. No te prepares, no, que no entre la palabra", así, yo creo que le habló, ¿no? Por eso quedó medio, ya en medio sueño. Nosotros, de lunes a viernes, como así, no, hasta sábado, no, creo que no escuchamos canción, ¿no? Pero domingo escuchando así, feliz, ¿no? Pero también a los hermanos que todavía no llegaron, mejor que llegue más temprano. Llegando más temprano, puede escuchar canciones, también testimonio, todo. Pero Dios tanto nos ama y también Dios quiere trabajar fuertemente en nuestro corazón. Mientras que somos jóvenes, podemos conquistar Bolivia. Sí, sí, porque siendo anciano ya o abuelo ya no vamos a poder. Pero mientras que tenemos vida, fuerza, todo podemos dar, aún más allá de nuestras propias fuerzas. Pero feliz después nos vamos a ir al cielo. Sí, ahora vamos a invitar coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar número 1, Señor de Amor, número 2, Más cerca, oh Dios, de ti. Ellos tienen un pedido especial para a cada uno de ustedes. Ellos van a proyectar el himno que van a cantar. Todos juntos vamos a cantar. Amén. Muy bien, entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso. Dios así ha permitido, ¿no? Diferentes presentaciones. También hemos escuchado testimonio de los hermanos y ahora también vamos a ver, ¿no?, el video. Hay dos videos que vamos a ver. Los videos. Número 1 es culto al aire libre de niños en Piripipí de la Iglesia Misión Buenas Nuevas y Generación de Fuego. El número 2, el resumen del campamento de casados en Caranavi. Todos los hermanos casados que fueron a Caranavi, ¿no? Creo que solo yo no fui, pero todos se fueron. Creo que yo, Satanás me decía que no vaya, no vaya, por eso parece que me quedé. Pero muy pronto, ¿no? Muy pronto estaremos en diferentes actividades y también así vamos a ver. Sí, hermano, vamos a ver el video. Tengo un amigo fiel que siempre me cuida y a mi corazón da mucha alegría. Él creó los peces del mar, cada estrella puso en su lugar. Me dio un gran regalo y fue su amor, y ahora quiero cantar. Mis manos alzaré, moviendo la cabeza, dando muchas vueltas. Muy, muy alto saltaré y con todas mis fuerzas danzaré a Jesús mi Salvador. Tengo un amigo fiel que siempre me cuida y a mi corazón da mucha alegría. Él creó la luna y el sol, le dio al arco iris todo su color. Me dio un gran regalo y fue su amor, y ahora quiero gritarlo, con mi corazón cantarlo. Mis manos alzaré, moviendo la cabeza, dando muchas vueltas. Muy, muy alto saltaré y con todas mis fuerzas danzaré a Jesús mi Salvador. Mis manos alzaré, moviendo la cabeza, dando muchas vueltas. Muy, muy alto saltaré, con todas mis fuerzas danzaré a Jesús mi Salvador. Danzaré a Jesús mi Salvador. Jesús, mi amigo fiel, con él yo cantaré, a él yo alabaré. Siguen azul aquí. Es que porque vamos, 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 vamos. Mira, sigue ahí, sigue. Vamos, vamos, mira, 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 mira. Vamos, vamos, vamos. Vamos, sigue. Despacito, despacito. Mis manos alzaré, moviendo la cabeza, dando muchas vueltas. Muy, muy Presentaciones y también ahora, sobre todo, vamos a escuchar la palabra de Dios para que nuestro corazón, recibiendo la palabra de Dios, pueda tener la gran confianza en Dios, sobre todo la fe para poder vivir muy bien. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Sí. Aski alwatakipana, aka ujaxa jisk'atakipi, jumanakaxa wali llamp'u ukankaptaxa. Ukatxa sapa kutis uñatat ukaxa, ukhama oraskaktanwa jiwasaxa Tatitut mayt'asisin sapurusa. Chiqpachan saña alañax utjiwa. Juk'amp walt'atawa jaqinakax utjaraki. Video uñt'aptati. Culto de al aire libre, wawanakana utjäna. Uka generación de fuego, uksa tuqina. Ukanakampi chikacht'asiraktanxa. Jichhaxa wali askixaya. Diosasti yanapt'askitu sapa maynirusa. Taqi mayniwa wali kusisita jikxatt'asipxäna. Ukat utjarakïnwa campamento de casado. Jumanakax janit sarapkta. Jan, pero utjiwa mä uta, Caranavi markana, retirot ust'atakiwa. Aka alwatanxa, libronaka thaqt'asipxama, Hebreos qillqata, capítulo 10. Hebreos qillqata, capítulo 10, verso 1, ukawjat liyt'aña qalltañäni. Jikxatxaptati, inas jan Biblianïkarakstati, aka nayraqatanx utjarakiw qillqataxa. Jan Biblianinakaxa, nayraqat uñt'apxama, ukhan liyt'apxäta. Jach'a letranakaniw nayan Bibliaxaxa. Ukat jaqix sapxiwa. Qurinïkaspas mochilaxa jall ukham amuyapxaraki. Inasa celularanakamp utjarakchi. Aplicación ukan utji inaki. Biblia alasiñaw wali askix juk'ampixa. Taqinit jikxatxapta, Hebreos capítulo 10, verso 1 ukat qallt'asina. Moisesana leyinakapaxa mä ch'iwjamakïnwa, taqi kunanakatixa utjañapäkatayna ukanakatxa. Janiwa kunjamäkañapäkantixa ukhamäkataynati. Ukhamaxa uka leyixa janipï q'umachkaspatixa Diosan jak'achasirinakaruxa. Sapa mara uka sacrificionak churañatakiwa leyixa q'umachaspa. Uka sacrificionakaxa janiwa luqtapkaspati mä luqtirinakaxa mä kuti q'umachatäñapaxa. Janiwa juchanakapana amuyaskaspati, ukatsti taqi uka sacrificionakaxa sapa mara jucha luratanakapata amtasiñapatakiwa. Aski, turunakana, cabritonakana wilapasti, janiw kunapachasa juchanakaxa apaqkaspati. Ukatpï Cristoxa akapacharu mantasinxa Diosarux säna. Janiw jumaxa animalanakan sacrificionakapxa munxtati. Ukatwa nayatakixa uka cuerpoxa wakichtaxa. Sacrificio luqtat animalanakata janiw munaskxaniti, ni jucha apaqir sacrificionaksa. Nayaxa siwa. Nayraqataxa siwa, janiw Diosaxa munkiti, janirakiwa jupanakjamäkiti. Sacrificionakaxa animalanaka luqtasiwinakasa, ni jucha apaqañataki nakt'at sacrificionaksa. Leyxa ukhamaraki phuqhañawa siskipansa, ukatsti sarakiwa: Oh Dios, akaxa jutwa jumana munañama phuqhañataki, sasa. Uka sañ muni aka apaqam uka sacrificionaka, ukatsti aski sacrificio uka lanti uskum. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusana Diosana munañap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki, jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa. Taqi judío sacerdotexa sapüruwa sacrificio luqtirïna, uka pachpa sacrificionakrakwa sapa kutisa luqtasipki. Ukanakaxa janiwa kunapachasa juchxa apaqkaspati. Ukatsti Jesucristoxa mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakata sacrificionaka luqtasiwayi. Ukatsti Diosana kupixapan qunt'atäskaraki. Ukatwa jichhaxa suyaski taqi uñisirinakapaxa kayuparu uchatäñakapkama. Mä sapa ofrendakiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Qullan Ajayuxa uka yatiyistu. Nayraqatasti siwa, ukham, akhat uñch'ukisaxa, taqikuna uñjktanxa. Taqikuna yatiraktanxa. Ukatxa Qullan Ajayupi unxtasiskix taqikunaxa, taqi chiqansa. Khititix jan wal ist'ki, khitisa wali suma uñch'ukiski, khitisa sallqaski ukanakas uñjasirakiwa. Janiw khitisa sallqkaspati. Ukhama ist'irinakasa qhanaraki amuyasiraki. Kunat jumanakax ukhar qunt'apta sasinaw sistanxa. Pastor uñtatañasaw jiwasaxa sapxaraktanwa. Diosaxa irptistuwa, ukatxa waxt'arakistuwa waxt'äwinaksa. Tatituxa taqikun imxat'aski uñjarakiwa. Janiw nayax amuyt'añ puedkayäti. Kunapachatix nax uñjtxa, qullqi tuqits aynacht'atäktan ukkhaxa. Yaqhipanakaxa, wal, ukatxa, Diosana chuymapanipï pastorax, wali suma kusisita. Nayaxa pastorat ist'asaxa, yatiqaraktwa, ukhama chuymapanx utjiwpanxa, wali suma luqtix. Kunapachatix nax waynäkayät janiw entiendeñ puedkayäti, amuyt'kayäti. Kunats awkinax ukhamäpacha. Chiqas nax kimsa wawanïtwa. Ch'amätaynaw awkiñaxa. Jisk'anakäskisa janiw nax wali suma aski uñj a veces puedkti atipt'ayastwa. Ukat facilakïspacha, jall ukham lup'irakiyät nayaxa. Janiw awisax ist'asipkiti, ukat awisax colert'ayapxitu. Ukatxa, awkixasaxa, juk'at juk'at ukxa amuyt'ayäta, kunjamsa awkinakasaxa sarnaqatän ukxa. Ukatxa, a veces lup'irakta, p'iqis usut ukhama. Ukatxa, wal musparta, ukham, kunjamsa awkinakasax uyupachistu ukanakatxa. Nayaxa, awkixar jawsäwa, walpin Diospäkarax saraktpi. 85 maranïxapxiw, 85 maranïxa awkixaxa. Jawsta janiw ist'xituti. Janiw yatkarakiti, jupaxa celular apnaqañsa. Jupaxa jilïr jaqixi. Kunapachatixa jovenäkän, waynäkän ukaxa, kunjamats jupax, ni ukanakax utjkänti. Ukatxa allchhinakapan fotonakaps apayaptxa, janiw uksa uñjkarakiti. Kunapachatix Corea markar sarktxa, ukhakiw jupampix parlt'araktxa. Ukhamaw nayax jakawaytxa. Jumanakax kunjamäpxarakstaya. Awkimarus taykamamp jikthaptasipksta. Jichhaxa inasa juk'amp jikthaptapchisma akanak ist'asaxa. Ukatxa aparsnawa mandarina, ukatxa plátano, chicharronanak, ukham apawaraksnaxa awkir uñjt'añatakixa. Pastorax Maurux yaticht'apxit, amuyt'apxitwa. Ukatxa uñt'at pintor, uñt'ata utjäna. Ukatxa nanakax jupar thaqhapxayät obrapa lurañapataki. Ukatxa yaqhaxa, yaqha anqäxa markanakarux wal irpañ munapxäna. Jupaxa wali suma paisajenaksa dibujt'irïna. Mauruxa ch'amaw jani obrax antutkiristi, jall ukhamaw jupaxa lup'ïna. Ukatxa uñatatänwa, wali suma paisaje uñjatayna. Ukatxa dibujt'ataynawa, wali suma lurataynaxa. Jupaxa wali kusisitän uka pintor jupaxa. Uka dibujt'at uñjasaxa. Mä jach'a silla utjäna, ukharu qunt'asitayna, ukat esposapas ukhamaraki. Ukatxa mä chacharakiw ladopar qunkatän. Ukatxa mä warminakiw qunkatän. Ukat yaqha chacharakiw ukhar qunt'atayna. Ukat uk uñjasax kunas akaxa sänwa. Janiw uk parquenxa uk equipoki uñjksnati, janicha. Ukatxa akanxa maysarux chachakamaki, maysarux warmikamaki. Jall ukhamarakipi. Niw familiapixa qunt'asipktati, ukat jan kucha ch'axwaptacha. Ukhamat cultura purt'anipta. Familianakamampi qunt'asiñamaxa. Misión Buenas Nuevas tuqinxa utjaniw milagronaka sapxiw. Ukatxa Mar Rojo ukanxa ist'artänwa. Maysarux warmi, mays chacha. Jall ukhamjama amuyasix, mä milagro utjani sapxänapï. Kunatsa ukhama familia puraxa qunt'aspachätanxa. Awisax mayni chachas warmis iki atipjayasxixa, chachax yanapt'i, warmi yanapt'i ukham. Ukatxa, chiqa akhama chiqar qunt'astan cultonxa, mayni inas iki purichixa, ukatxa, uka familiapaxa sartayipi. Ukhamaxaya. Familiapach, familiapachaw qunt'asipxañam wali askixa. Awki, tayka, wawanaka, mä chiqar qunt'asipxasma wali askipuniwa. Ukhama uka pintiri ukaxa, uñjatayna. Mä warmi, mä chacha, mä warmirakiki, ukharuxa, mä chacharak, jall ukham. Ukat janiw uka pinturana pintatapxa amuyt'apkänti. Kunats ukham jupax pintpachasas. Uka warmixa, ukhamaraki mä chachax ukhar qunt'at, warmi qunt'atarak. Chachana aka kallachipax walixa anchupi. Ukat warminakax janiw ukhamäkarakitix. Ukatxa jupanakaxa janiw walïkaspati, chachakamakichan qunt'asispaxa, uka kallachinakapaxa wali jach'anaka, jupanakaxa wali apretupxaspa. Ukatxa warmi, chacha, ukham qunt'ayatanaxa, janipi ukan ukhamäkitix, wali sumäxänapi, wali suma lurt'atäxatayna. Wali sum uka pinturax amuyt'ayatäna, ukat ukham pintxt sasin. Génesis capítulo 2, ukanxa liyt'asaxa, mä warmixa mä yanapt'iripaw chachanx sipi. Diosaxa mä chach nayraqat lurt'ataynaxa. Ukharuxa warmi, sapakitaynapi chachax. Ukatawa warmi lurarakitaynaxa Diosaxa. Ukhamarakïn animalanakasa, chacha warmirakïnapi. Ukham chacha warmi, chacha warmi animalanak uñjasaxa, ukakipkarakiw jaqiruxa lurarakitaynaxa. Adanax kuns luränxa. Sapitapaki. Janir warmi utjkän ukax. Ukat Diosax uk uñjatayna. Uk animalanakaxa, chacha warmiraksa. Ukatawa, ukatawa Diosax uñjatayna, animalanakax wali kusisitapxänwa. Ukax imt'iwa, kunas aski, kunas jan aski, walïkiti, kunas faltaski, ukanaks q'al uñjänxa. Chacha warmixa wali sum jikxatasi. Adanax chachasti sapitakïnwa. Uka huerto de Edén, ukanxa jupax taqi phuqt'atänwa. Jani kunas faltkänti. Jupax mä dueñjamänwa. Adanaxa. Kunas ukat faltänxa. Ukax taqi kunanïnwa. Kunas juparuxa phuqt'añatakixa munaspachänxa. Diosax nayax lurawa, mä warmi jupar yanapt'añapataki sasina. Ukataw Diosaxa luratayna warmipa. Ukasti Eva satarakïnwa. Ukatsti warmi y chacha. Warmixa chachataki phayi. Ukatxa chachax jupamp chikt'ataraki jakaraki. Ukapachax janiw si utjkänti. Pura panpachax q'alalakïpxänwa. Jani pero jupanakax amuyasipkänti. Warmix kuns luri utjäwinxa. Phayakiti, q'umachaki ukakiti. Ay, yanapt'ixaya. Ukat chachax kuns lurarakixa. Trabajirakiwa, qullqi apaniraki, alaraki, manq'añapataki. Ukatxa purapata jupanakaxa yanapt'asipxi. Génesis capítulo 2 ukan parlixa, mä yanapt'iri warmi utjkiri lurarakïna. Chiqpachapuni ukax yanapt'iri warmi uskt'atäna. Esposoparu yanapt'añapataki. Jupaxa yanapt'iri warmi. Ukax picha, kunapachatixa chachax utar mantixa, q'umitak uñjt'ixa. Ukats yanapt'arakiya. Ukatxa chachaxa trabajonxa, utar purt'anxaxa, wali suma manq'a phayt'ata suyt'ayaraki. Janiw ukaxa, ukakïkiti, yanapt'i ukakïkiti. Utax q'umita, manq'ax phayt'ata, ukatxa chachan chuymapan utjiwa taqikuna yanapt'añatakixa. Ukhamaxaya, ukatxa a veces janipi uka liyt'asaxa, ukat ukhampi amuyt'atanxa. Diosaxa mä chacha, mä warmi ust'atänaxa, purapat yanapt'asipxañapataki. Adán chachaxa, taqi kunanwa, taqi kunanïnwa, huerto de Edén ukanxa. Jani kunas faltkänti. Uka chuymapaxa kusisitäpanti, jani kusisitäkänti. Kunas falti jall jupax ukham sarakïna. Khitis ukxa phuqhantixa? Kunjams uka yanapt'ir warmix phuqhantixa? Janit amuyt'apkta, janjamakiw amuyt'apktati. A ver, vueltati parlañäni. Animalaxa, qachump urqumpipi, ukat jupanakax wali kusisitapi sarnaqarantapxix. Qachun urqunïchxay. Ukatxa, chachasapakix janiw taqi kunas utjkiti ukar imt'añatakixa. Khitis ukxa yanapt'ixa, mä yanapt'iri warmiwa, ukaruxa yanapt'xi, ukatxa, chacharuxa, ukampi phuqt'atäxipi, y kust'ataraki, kusist'ataraki. Ukhamawa, chacharuxa, ch'ama churarak warmixa. Jumanakax akar iglesiar purt'anis ist'asaxa arunakxa. Wal alwatawa jutapxi yaqhipanakaxa. Ukham ist'asaxa, kusisita, jumanakaru Tatitun arunakapa phuqt'ayaptamti. Ukat arunak ist'asaxa, kunapachati kutt'tax utjäwimaruxa, trabajomaru, colegiomaru, kawkharuti sarkta ukhanakanxa, kunjamti Tatitun arup ist'apta ukax yanapt'aptamxaya, ch'ama churaptamxaya, ukham thakta, utamaru purt'asax ukhamati Tatitun arunakap amtasax ch'am ikxataptaxa, ukhamäptati, arunak ist'aptax ukhama thakapta, kuns kutt'xasax uñjaptaxa. Jumaxa problemanakam, jumanakax uñjasipktaxa. Janiw juk'amp sarxäti iglesiarus sapxaraktawa. Domingoxa, mä hora, pä hora, ukatxa ist'awayxapta, ukatxa utar purxtax, maykhakixta, amuyatat ina mayjamak sarta, jall ukhamanak lup'iptax. Inas familia taypiman, negociom taypiman, inas jan walt'añanakaw utjchiti. Ukaxa, vecinonakam tuqi, familiam tuqi, ukatxa, kunayman lup'iwinakaw chuymanakaman mantix, p'iqinakamarux. Ukatxa, quejasiñanak jan wali lup'iwinak ukax mantiti. Parlapxitu jan walinaka, saptati. Nayaxa wali munasiñamp jupar uñjta, jupasti jani narux wali sum uñjkituti, saptaxaya. Kunas jumanakan chuymamanxa utjtatixa. Nayaxa wali sum lurta, pero familiaxasti, jani narux yäqkituti. Jani sums nar uñjapkarakituti. Ukatxa mayjt'ayistu jiwasarux. Colerastana, chuyma usuyastana jall ukhama. Ukat arunak ist'asaxa, utjpachat ukanakax janicha. Utjpachaxaya. Arunak ist'asaxa, janiw ukax askïkiti, janiw ukax utjañapäkiti, jall ukhampi yatichxistux. Utajawisanxa, trabajonakasanxa, colegionsa, uk uñjasaxa, janisay munktanxa, uka arunak amtastan, kunti ist'awayktanxa, ukanak amtastan ukaxa, aka chuymasanxa, amuyt'ayistupi, irptarakistuwa. Uka colerasiñanaksa apaqistu, jan walinaksa apaqistu, jall ukhama. Ukat kunapachati jan sum katjasktan arunak ukaxa, hasta vueltatpi ch'axwañ qalltan, uñch'ukisiñ qalltan, jall ukhamaxapi. Nax iglesia sarkasax kunats jan trukakiptpacha jakäwixax sasina. Kunats janixa trukakippacha aka chuymaxaxa, kunats ukhamakiskpachäta, saptaxa, amuyataxatxa, janjamaki kuns yatiqtaxay, sapi lup'xapxaraktax. Kunas inamayaxa. inas jumanakax lup'ipta, inamayakiw sat sasaxa. Janich lup'ipktaxa. Ukhamaxaya lup'taxa, nayas ukham lup'irakirakitwa. Qhispiyat jaqinakastanxay, kunatsa chuymasaxa, ukax uñch'ukisiñanak, colerasiñanak, jan wali arunakax, kuna celosiña, kunayman, kunatsa kawkitsa, jall ukham parlawinakax utjpacha, jan kuchix kunatsa jan jilanakam, kullakanakam parlt'askpachätanx wali sumxa. Kunatsa ukx lup'pachätanxa, jan wali arunakampi jupaxa ukham uñjitu, vecinoxasa, uka jilanakasa, jall ukhamxay lup'tanxa. Kunas ukat uñstixa, maynixa, muniw jat'jaña. Janiw ukham lurañaxäkiti. Kunats ukham mistpacha. Kunats chuymasan ukhampacha. Ukham tiemponak pasakiptasax ukanakax mayjt'ayistupi. Inamaya sarksna jall ukham amuyt'ayistuxa. Janjamaki lurirjamäkti, janjamaki askïkti, jall ukhama lup'tanxa. Walja kutirakiwa ukhama jikxatastanxa. Arunak ist'asaxa, liyt'asaxa, mayjapi ukan yatichistuxa. Jichhürux liyt'atanwa, Hebreos capítulo 10 liyt'awaytanxa. Uka qillqatanakanxa, janir ukar mantkasaxa. Romano qillqatamax utjiti, thaqt'asipxamcha. Romanos capítulo 8. Versículo 1 qallt'asina. Jikxataptati. Inasa wali phuqt'ata, phuqhantatarakista. Inasa ikis purxatapstam. Uka isinaksa apaqt'asisma, uka jach thuru isinaksa. Yaqhipanakaxa ikiñak qalltxapxaraki. Yanapt'asipxam. Maynixa kunjam sartayaspaxa. Ukaxa maynixa amuyt'asiñarakipi. Jumanaka ikisipktaw sasina. Taqi mayniwa yatiñ kankan churistux Tatitux amuyt'asiñatakixa. Maynix lup'iñapawa janir lurkasa. Jikxataptati. Jichhasti janiwa kuna juchañchäwisa utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa. Khititix jan jakapki janchin munañaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata ukatpï ukankañatakixa. Janiwa utjkatänati juchañchäwixa. Khitinakatix Tatitumpïki, Jesucristompïki ukanakatakixa. Kunsañs munixa jiwastakixa. Katuqañasaw jiwasaxa Tatit Jesusaru, jupawa jiwawayi jiwas lanti, juchanakas lanti. Janiw khititix Tatit Jesucristompï ukax juchañchäwi utjkiti sarakipi. Ajayuna jakañanxa, Cristo Jesús tuqiwa nayaruxa juchana munañanakapjam sarnaqañatxa qhispiyitu, ukhamaraki jiwañatsa. Mayax utjiwa, ajayumpi sarnaqaña. Ajayun jakañanxa, Cristo Jesús tuqiwa, nayarux juchana munañapx sarnaqayitu, munañaparjama sarnaqayitu, sixaya. Qhispiyitu ukhamaraki jiwañatsa saraksa. Ajayuna jiwasax yaticht'istu irptarakistuxa. Ukatx wal jiwasax amuyt'asiñasa. Tatit Jesusaxa uñstasinkakixaya. Sakipuniw Tatitun. Ukat kimsïrinxa, Diosaxa phuqhawayxiwa, kuntixa Moisesan leypaxa jan lurkäna, jan ch'amanïtapata, jiwasanakana wali juchanakasat layku. Diosasti jupan mä sapa wawaparuwa khithani, jiwasana janchi cuerpomni uka kipka jucharusa purirjamäki, jupanakasti uk jucha layku. Uka verso 3 ukhar purt'asaxa, kunatixa leytakix jan wakiskänxa, ukaxa janchin munañaparjam sarnaqañanikïnwa leyenxa. Jiwasatakixa ch'amapi aka janchin ukax leyirjam sarnaqañaxa. Ikisipktati sartapxam saraktwa. Nayaxa arunak isch'ukiskta sapxaraktawa, pero yanapt'asipxam jumanakaxa. Taqi mayniw arunakax ist'aski, maynisti ikiskiw, janiw istkiti, kunjamsa arunakax mantaspaxa. Mejoraspaw sartayaña ladumankiw ukaruxa. Diosanx siw yanapt'am siw. Ukat maynix siwa, liq'intati sartayat kam, kunjams luriris sa uñch'ukipxaraktaxa. Sartayapxam. Ukat jumax sartam sätaxa, jupax ist'anipi arunakxa. Uka narux yanapt'arakitu. Aka jaqix taqi kun luraspa. Sartam, kunas, arunak ist'a, jumak ist'askam saptamti. Ukham yaqhipax sartayatax colert'asipxarakipi. Anqaru mistsu, ukat ukhamakiskipaspa. Jani yanapt'kaspatixa, jupapachpasa ni yanapt'iris. Ukatxa, kuns lup'ispaxa, anqaxanxa estudiaña, negocior saraña. Taqi kunti Diosax jiwasar bendistk'istuxa, jumanakaxa orasipkaki. Tatituna chuymapsa katxarapxam. Narux Diosax munituwa. Diosaw narux anqaxansa yanapt'arakitan. Uka negocio taypinsa jupaw yanapt'arakitan. Diosarukiwa taqi kuns kat'ayapxañamaxa. Yaqhipanakax jan Diosar kat'ayasipki ukanakax llakisipxarakipi, t'aqhisipxarakipi. Chay ikisipkaktati. Janiw khitis ikkiti. Jumax taqi kun lurasmaxa. Ukhamaxaya. Diosaxa phuqhawayxiwa kuntixa Moisesan leypax jan lurkäna, jan ch'amanïtapa, jiwasanakan wali juchararätas layku sarakipi. Aka jichhürunxa lup'isipktati, jumaxa Tatitun leypar phuqhasmati, Diosarux sirvismati, yanapt'asmati Diosaruxa, jan jumanakax k'arisiptawa. Ukat kuns lurtaxa. Jichhaxa jan yanapt'irijamäksta kuns lurasmaxa. Tatitun arunakap tuqix, leytakix janiw askïkänti, wali wakiskänti. Diosaxa juchanchiwa. Phuqhañatakix janiw jiwasan ch'amanïktanti. Janirakiw yatiñanïktan Tatitur suman luräwinakam uñstañatakixa. Janiw Tatituruxa wali sumax uñist'ayasirjamäktanti. Ley tuqixa. Ch'amanïp Tant jiwasanakaxa wali juchararas layku. Diosatakix jupan mä sapa wawarukiwa khithani. Jiwasjama janchi cuerponi, uka kipka jucharusa purirjamäki, jupasti jucha layku jiwasanakatakiw juti, ukasti jupaxa jucharuxa juchañchawayiwa, janchinkasinrakwa atipjawayi. Jichhürunakan ukhamapi a veces janiw utjkit ni movilidad, janiw utjkit gasolina ukanakatxa. Aka janchisapi ukham lup'ix. Janchisaxa wali, wali jiwasax askinakpi muntanxa. Kunanakatix leyitakax jan wakisirjamäkänxa, uka jani phuqañjamäkänti. Jani puedtat jumaxa phuqañxa. Kunatsa sarakipï. Juma janchinxa wali t'ukayätawa. Uka janchir munañanakapampiw atipjayasiyätaxa. Uka janchis laykuwa. Ukatxa jan walinakxa lurtanxa, jan arunakar phuqañ puedtantixa. Inas jumanakxa ist'asaxa, Biblianxa ukham qillqataxaya, nayaxa Tatiturux arkäwa, yanapt'äw. Inas jumanakax sapxaraksta. Chuymasanx ukhamaw saxa, ukax janit waliki, walikich. Walikiskiwa. Jumax ist'asta ukax janit waliki sasa. Pero janiw ukhamäkit, walikiskiwa. Biblianxa siwa. Askispati, lakam arsuñaxa, janiw kuns phuqsnati. Nax iglesiar sara, Tatitur nayaxa yanapt'ä, ukham lup'iptaxa, ukax amtäwimaxa, janiw phuqirjamäktati. Ukham arunak ist'asax, janiw entonces kun lurkäti, sapxaraksti inasa. Aka alwatan sum ist'asaxa, nayaxa parlañ munta. Ukham. Diosaxa yanapt'istaniwa. Jumanakaxa isch'ukipxam wali suma. Inas jan sum amuyt'añ munapksmati. Jumanakaxa liyt'apxam, ukat amuyt'apx. Diosaxa yatichapxätamwa. Ukat uñjañäniwa. Diosax jan phuqhaway. Wawaparuwa khithani jiwasana janchin cuerponi uka kipka jucharusa purirjamaraki. Jupasti jucha laykuwa jiwañatakiwa juti. Ukatsti jupaxa jucharuxa juchañchawayiwa. Janchinkasinrakwa atipjawayi sarakipi. Maynixa muniwa, lurañ muni. Ukat jani puedkit wakt'ayaña. Ukat taqit t'aqhisiñapaxa, taqit aynacht'añapaxa. Ukat yaqhipa sapxiw jani munkti nax aynacht'aña sapxipi. Ukatawa janiw maynixa puedkiti, ukatawa khithanitayna Diosaxa, Cristo Jesús khithanitayna, ukat khithanitaynaxa, Jesucristo. Jani jiwasax puedtanti lurañxa, ukataw Jesucristorux khithanitayna. Jesucristoti phuqhawayiwa, ukat jakawayiwa. Ukatxa Jesucristox lurawayiwa. Uka kuntix Jesusax lurawaykatana uk parlaski. Evangeliot parlasaxa, maynix siwa, iglesiaru sari, maynix amuyt'iwa, Diosatxa yatirakiwa, ukat maynix jiskhisi. Tatitun wawapjamaxa, nayaxa phuqhañ munta, naxa sumraki arkañ munta, wawanakar parlxayañ munta, ukat maynix luriti, janiw lurkiti, ukampixa, jani phuqkiti, Nayaxa muntwa luraña siwa. Ukat jani puedkiti phuqhaña. Uk vueltatawa, janiw mayanxa nax lurawa, janiw janit lurxaxa, ukhamaw lup'isi. Bibliasaxa, mayampi luraña amtixa. Phuqhaspati, ukatpi, ukxa, uki amuyt'ayaskistu arunakanxa. Yaqhipanak munasipkakiwa. Kunjamsa phuqtanxa, ukham luririst, ukham phuqirist sapxiw. Yaqhipax jiskxatañ munapxarakitu. Samaraña uruta jiskxatapxarakitu. Viernes jayp'uta sabadkama. Sabadot parlkasaxa, ukaxa samarañ uruwa sapxi, ukhamati, ukas chiqapiniskiwa. Ley tuqinxa, Diosax siwa, phuqhañamawa siwa. Ukaxa, phuqhañamawa samarañ urx, janiw uk urux trabajiñamäkit. Trabajasaxa, ukampix janiwa phuqkiti. Yaqhipanakax sábado sarapxi, ukan phuqt'apxi, ukan samarapxaraki. Ukat nariskt'apxitu, arunak tuqitxa, Diosan leyipanxa, phuqham samarañ uru, kunat sumax domingoxa tantachastanxa sas. Kunas tantachastanxa sasaw jiskhipxituxa. Maynirak jiskt'aptat janicha. Kunat jiwasaxa tantachastan domingonakaxa. Sabadoxa tiemponïtanxaya. Jumax utjtam tiempomax janixaya. Domingoxay juk'amp jilt'ataxa. Ur jornalawa samartanxa. Ukatxa tantacht'asiña utaru. Aka Tatitun utaparu, ukat juttanxa. Kunatsan Efesio qillqata taqt'asipxañäni. Colosenses. Gálatas. Colosenses capítulo 2. Versículo 13, ukawjit liyt'apxañäni. Khä urunakansti, jumanakan ajayunakamanxa jiwaratäsipkayätawa, juchanakam layku, ukhamarak jan circuncidatama layku. Ukampis jichhaxa Diosaxa jakañwa churapxtam, Cristompi chika taqi juchanakamatsa perdonasaraki. Ukham qillqataxaya, kuna juch p'amp'achistu. Kunjam qillqatas akanxa. Kuna juchanakas p'amp'achawayistutxa taqikuna. Khä urunakansti jumanakan ajayunakamanxa jiwaratäsipkayätawa, juchanak layku, ukhamarak jan circuncidatätam layku. Ukampis jichhaxa Diosaxa jakañwa churapxtam, Cristompi chika taqi juchanakamsa perdonarakisi, taqi juchanakamsiw. Janiwa wasür juchanaka kikiti, ni jichhüru jutkan ukur taqpach jupaxa phuqt'awayatayna. Diosaxa taqi jucha munansaxa phuqhawayxi. Uka juchasti jiwasaruxa liyirjamawa juchanchistanwa. cruzaru ch'akkatataw uka munasxa phuqhawayxi sarakistu. Diosan mandamientopanxa, ukaxa, jumaxa t'aqhisiñamänwa. Ukaxa, taqpacha phuqt'awayxi, jiwas contra utjkän ukanaka. Taqi ukanakatsa q'al chhaqayawayxi. Cruzanwa jupaxa ch'akkatatawa phuqhawayxi. Jiwasarux wal juchanchistäna, janiw jumax phuqktati, janiw wal lurktati, ukhamätawa, jall ukhamaxaya, jumax k'arïtawa, lunthatastawa, jan walinak lurtaxa sasa. Ukaxa mä uñacht'awjamänwa. Jiwas contraw parläna. Kunapachatixa maynixa, kunjamtixa wali ukanak ist'asaxa, wali juchanchataw maynix uñjasïna. Juchararätwa. Nayax t'ukätwa, janiw yat kunsa lurkti, janiw Diosarus phuqhañ puedkti, sirviñch puedkti, jall ukham maynix jupapacha juchanchasïna. Tatitu cruzan tuqixa, ukanakxa, ukanak q'al phuqhawayxatäna, ukxa chhaqtawayxatäna. Taqi juchanakasa. Ukaxa, Diosax kuna jiwasarux churawaykistuxa leyenxa, ukanakxa q'al phuqhawayxatänaxa, Tatit Jesucristo. Ukxa, ina ch'usaruw tukt'awayxatäna Jesucristo tuqi. Khitis jiwasarux juk'amp juchanchxistaspax, khitis juchanchxistaspaxa. Jani khitis juchanchxistaspati. Ukanak ist'asaxa, ukat maynixa ist'asaxa, ukat janiw jumaxa, niw samarañ urux jumaxa sarktati, ukhama janiw waliktati, janiw khuch manq'añamäkit, wakaki manq'aña, jall ukhamanak, janiw walikit, jall ukhamanakpi juchanchistux. Maynix saxa. Ist'aptat ukanakxa, ist'aptaxaya. Ukxa q'al ukanak pichhuwatan, ina ch'usaru tukt'awayxtan Tatit Jesucristo, cruzan jiwaway ukampi. Khitinakatix jan uñt'apktax Tatitun arunakapxa, parlasipkakiw, sabadopini phuqhañasax, ukuru phuqhañasax, ukaxa leerjamawa, jupanakax parlasipkixa. Janiwa Tatitun sacrificiopxa yäqapkiti. Kuntix Tatit Jesucristox cruzan jiwawaykatanxa, janis ukaru yäqapkaspa, jall ukhamaw jupanakax amuyapxixa. Parlapxixa. Pero Tatit Jesucristo ukxa ina ch'usar thuqt'awayxi. Versículo 15 ukansti sarakiwa. Tatit Jesucristoxa tuqiwa Diosax Awkix taqi ajayunakana ch'amanakaparuxa atipjawayi. Qhanpacharakwa mä p'inqa jupanakaruxa jisk'achawayi. Presonakäkaspas ukham jupan atipjatapampi apasina taqinin uñjkata sarakipi. Taqi mayniw jiwasaxa ukanakxa yatiñasax. Tatit Jesucristo tuqiwa atipt'awayixa. Tatituxa atipt'awayiwa. Jiwasaxa jupar iyawsasaxa atipt'irixaraktanwa. Mä decretjama jupax lurawayatana, leyenxa ukanak jiwasarux wal juchanchistanxa. Jumax janiw wal lurktati, janiraki wal astatni uñtktasa, ukhamaraki, akhamaraki ukanakxa, Tatit Jesucristoxa q'al chhaqtawayi. Ukampixa, Tatit Jesucristo tuqixa atipt'awayxtanwa. Atipt'awayiw Tatit Jesucristoxa. Uka juchanchäwinakarux atipt'awayi. Jichhaxa 16, Romanos, ani, Colosenses capítulo 2, verso 10 liyt'aña. Manq'apxatamatsa ukhama, umapxaraktasa, jan khitis jumanakaruxa jisk'achpati. Kuntixa machaqa phaxsi uñjtasa urunakansa, ukhamarak fiesta urunakansa, samarañ urunakansa lurapkta ukanakatxa. Janipun juchanchapxamti sarakipi. Uka manq'ax janiw walikiti, aka manq'ax walirakiw, ukhamarakiw, jall jupanakaxa leyin qillqatäkänxa, ukarjamaw sarnaqarantasipki sábado uru imirinakaxa. Pero jiwasaxa Tatituruwa iyawsxtan, Tatit Jesucriston jiwäwiparu. Janiw ukanakaxa inach'usaru tukuwayxi. Fiesta urunakansa ukhamarakiwa, kunatix lurasispat, janich ukanaksa, ukaxa samara urutsa parlarakiwa. Janit phuqhañasach ukanaksa, janiw khitisa ukampix jisk'achapkaspati, janirakiwa sábado phuqhatapat jach'a tukkaspati. Ukaxa mä ch'iwikiwa sarakipï. Taqi akanakasti kunatix luraskani, ukanakan mä ch'iwipäkaspasa, ukhamakirakiwa. Ukampis Cristowa, taqi kuntixa, taqi kunati phuqhaskani ukxa. Ch'iwixaxa qhipaxa akham sarnaqi, ukanakaxa, ukat kunati manq'asin, jan manq'asin, kunas imasin, ukanakaxa mä ch'iwikïnwa. Chiqpachapunixa, Tatit Jesucristowa jaqixa, ukanakxay lup'isipkixa. Mä ch'iwit parlasipki jupanakaxa. Kunatix chiqäki ukaxa, Tatit Jesucristona cuerpopawa. Iglesia taypinsa ukhamañasarakiwa. Akar jumax juttaw akawjaruxa, walja jilanakax jan iglesiarutapkiti. Kunjamsa jan iglesiarutapkix, kunjamsa jumanakax uñch'ukiptax. Jutapki ukanakaxa, ajay tuqin jutapta. Tatit iglesian jak'apta, jall ukham lup'iptax. Jan jutapki ukanakats kunjamsa amuyaptax. Janchin jakasipki. Ukaxa janchin munañaparjama sarnaqasipki. Jall ukham jumanakax parlaptaxa. Ukhamaxay amuyaptaxa. Iglesiar jutkchitix sasaxay saptaxa. Jichhax akan ukham siti. Ukaxa khititixa phuqkixa, samarañ urun phuqki ukaxa wal askit. Jichhaxa jani samarañ urur ukax sarkixa, ukaxa janchikipachati, amuyt'aptati, ukatpi, ukax mä ch'iwikïnwa. Khitis chiqpachaxa utjiwa. Kunatsa Diosaxa uka mandamiento churpachäna. Ukham, ukax luram sispachäna. Yatkasina, Diosan chuymap uñt'kasa. Uk yatkasaxa, chiqpachapuni jupaxa phuqt'aniwa, taqi kunsa luraniwa. Hebreos qillqataru sarxañän jichhaxa. Capítulo 10, versículo 1 ukatxa. Moisesan leyinakapaxa mä ch'iwjamakiwa, taqi kunanakatixa uñjañapäkatayna ukanakatxa. Janiw kunjamäñapäkäntixa ukhamäkataynati. Ukhamaxa uka leyixa janipï q'umachkaspatixa Diosana jak'achasirinakaruxa. Aka Hebreos capítulo 10 ukan ukhampi parlarakistuxa. Leyixa kunas utjataynaxa, mä ch'iwjamakïtaynawa. Diosaxa mä ley churistu ukaxa mä ch'iwikïtaynawa. Kunsañs muni uka ch'iwixa. Taqi kuna, janiw lurañamäkit uka, akraki phuqhañäma, ukhamäñapälla, ukapi. Uk jichhaxa amuyt'ayistuxa. Ukatxa, leyitixa q'umachaspaxa, uka sacrificionakxa janiwa luqtaskaspati. Uka luqtirinakaxa mä kuti k'umachatäkaspasa, janiwa juchanakapxa amuyasxapxaspati. Ukat sipana, taqi uka sacrificionakaxa, mä sapa mara jucha luratanakapata amtasiñapatakiwa aski. Turunakana, cabritonakan wilapasti janiwa kunapachasa juchanakasxa apaskaspati. Jupanakaxa, uka ofrendanakaruxa, p'iqiru luqxatapxäna uywanakaru, ukat ukampis juchax q'al apaqatäkaspa, jall ukhama amuyapxänxa. Janiw ukhamäkaspati, maynix luriwa, amuyatatxa q'umachituw, jall ukhampi parlxayistux jichhürunxa. Ukatpï Cristoxa aka pacharu mantasinxa Diosaruxa sänxa, janiw jumaxa animalanakan sacrificionakapxa munktati. Ukatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa sarakiwa. Tatituw wakt'ayatayna Jesucristona cuerpopa. Ukaxa chiqpachapiniw arsuski. Ukaxa, ukan yatichistuxa, leyixa ch'iwikïnwa ukxa. Sacrificion luqtata animalanakasa, janiw juma munaskxtamti, ni jucha apaqiri sacrificionakasa. Ukatwa sistaxa, Diosaxa, nayawa jumana munañama phuqhirixa jutta, kunjamatix nayaxa librona qillqatäki ukhamarjama sarakipi. Nayaw jutta uk phuqhañatak sasa. Khitisa Diosan munañap luratan jumanak luraptati. Khitisa Diosan munañapx lurataynaxa. Ukatwa sista, Diosan nayawa jumana munañam phuqhirix jutta. Kunjamatix nayatx libron qillqataki ukhamarjama saraki. Jumanakax Tatitun munañapx luraptati, walip jumanakax pantjasisipktaxa. Jiwasaw lurañ muntanxa Diosan munañaparjamaxa. Mayniru suma uñjañ munta, esposaru, wawanakaru, vecinonakar taqiru jiwasaxa, uñicht'ayasiñ muntan lurawisanakamaxa, janiw ukhamäkiti. Janiw ukaxa lurañjamäkit mä janchin jakir jaqixa. Maynixa pantjasiwa, aynacht'iwa, jan wal arsu. Ukaxa janchinktanpi, ukataw ukhamax. Ukhamarukiw yaqhipaxa qhiparx supayasti, ukatxa sallqhir jutix. Supayax sistu jumax tuqishkakim, ukax jisk'achkakim, luraskakim, jall ukham jumarux parlxaytam. Janiw wawanakamax jumar munktamti, janiw esposos munktam, ni esposasa, ukhamarakisasa, jall ukhamaw supayax parlxaytamxa. Ukatxa siwa, nayax juttwa siwa. Jesucristo, khitisa Diosan voluntadap lurataynaxa, Tatit Jesucristowa lurarakixa Diosan voluntadapxa. Diosaxa phuqhiriwa, jupaxa luriwa. Ukat iglesiar sapkixa, kunatsa walpin jupanakax llakisipxi, colerasipxi, t'aqhisipxi, hasta juchañchasipxi, ukham kunatsa ukham t'aqhistxa, kunatsan qullqinik, kunatsan waliktxa, jall ukhamanak Tatitun arup yatkasa. Jupanakakiw ch'amapampi phuqhañ munapxi. Jupanakaxa, mä chacharusa, esposoparus wali munasiñap uñicht'ayañ muni, chachas ukhamaraki. Pero janiw phuqhañjamäkiti. Maynixa t'aqhisikispawa. Ukataw Diosaxa khitanitana Tatit Jesucristoru. Jumax janiw phuqkasmati. Ch'amaw janiw jumatakixa amuyt'aptati ukxa. Uka qillqatanak amuyt'aptati. Tatit Jesusax phuqataynawa. Ukatwa sista, Dios nayawa jumana munañamxa phuqhiri jutta, kunjamatixa nayrir librona qillqatak ukhamarjama saraksa. Ukatxa qillqatanakan jiwasarupi yatichistuxa, ukax janiw askïkit, ukax walirakiw, aknir luram, aknir janirak, jall ukhampi yatichistu qillqatanakanxa. Ukxa, Tatit Jesucristo qillqatan, jiwasaruxa uñt'añamawa sistuwa. Kunat, maynixa Tatitu Jesucriston chuymapaxa, nayraqataxa siwa, janiw Diosaxa munkiti, janirakiw jupatakjamäkiti sacrificionakaxa, animalanakana luqtäwinakasa, ni jucha apnaqañata nakhat sacrificionaksa, leyxa ukhamaru phuqhañawa siskpansa ukaxa. Kunats janixa munapachänxa. Janiw uka sacrificio luqtatanakasa, animalanak luqtäwinakasa, Diosarux kusisïkänti. Inasa ukakpini parlaski, jiwasax lursnat janicha, jani puedktant lurañxa. Kunatsa Bibliaxa ukxa parlpachaxa. Ukat Biblianxa siwa nax phuqhiristwa, luriristwa, phuqhiristwa, jall ukham. Diosax siwa, janiw munkti siwa. Janiw ukx munkti siwa. Ukatwa Tatit Jesucristo khithanitayna. Khitisa phuqhawaytanax Diosan munañapxa, Jesucristo. Versículo 10 liyt'añäni. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusana Diosana munañap phuqhañatap layku. Mä kutiki wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa. Khitis phuqhataynaxa mandamientonaksa Tatitun munañapxa, phuqhawaytanawa Tatit Jesucristo. Uka Diosan munañapanxa, jiwasaxa uka tuqiwa santo jaqinak tukt'ayatatanxa. Janiw jiwasax puedksnanti q'umachasiñxa. Janiw Tatiturus kusisïksnanti. Janiw alaxpacha markarus mantkaraksnanti. Tatit Jesucristo jutawayi, ukatxa taqikun phuqhawayi, Diosan munañaparjama. Ukataw jiwawayi. Ukataw jiwasaxa qullanaptayatätanxa. Tatit Jesucristo qullanaptawayist jiwasax jiwañasanwa. Tatit Jesucristo jiwas lanti jiwawaytani ukampi q'uma jaqinaka, q'umachat perfecto, santo jaqinak tukt'ayawayistux Tatit Jesucristoxa. Tatitu Jesucriston cuerpop tuqiwa qullanaptawayistux Jesusana Diosan munañap phuqhatap layku. Mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificios luqtasisina sarakipi. Ukax Tatitun obrapawa, luräwipawa. Ukataw jiwasaxa santificatätanxa. Ukataw qullanaptayatätanxa. Jumanakaxa wali bendecit jaqinakäptawa. Ukat jumax saskaktawa. Jumax phuqhañ munaskaktawa ch'amamampi. Yatkasina. Uk aynacht'tana, jan walinakar purtana. Ukatxa jiwasakiw wal ch'amasampix phuqhañ muntanxa. Janiw jumaxa samara ñunuruxa phuqhachtat kunats lurtax, kunats jan ukhamäktaxa, jall ukhama. Ukatxa, kuchaxa faltaskitux janiw ukhamäkaspat, jall ukhamanak lup'iptaxa, ch'amanakamampi, amuyunakapampi lurañ munaptaxa. Ukat jupapachaw juchanchas, janixay na phuqsti, janixay sarksti, o bien kunanak, jumanak juchanchasipta. Diosax kuna juicio churpachistani jiwasaruxa. Jumax wal llakis t'aqhisiwayta, wal jumax sacrificionak lurawayta, jumax wali suma qhanañchawayta, ofrendawaraktawa. Ukat jumax juchanïtawa. Kuna juiciorani? Amuyasiptati? Juchanak tuqi. Jumanaka ukhamati chuymanakaman utjchixa, infiernoru sarapxatax. Diosana jiwasaru qullanaptayistu Cristo Jesusana, Diosana munatap phuqhañapatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasina. Taqinit iyawsapta, amén. Taqi judío sacerdotenakax sapüru sacrificio luqtirïna. Uka pachpa sacrificionakwa sapa kuti luqtapsipki. Ukanakax janiwa kunapachasa jucha apaqkaspati sarakipi. Jiwas pachpawa. Janiw jiwasax juchas q'umachasna. Ukat 12. Ukatsti Jesucristoxa mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakata sacrificio luqtawayi. Ukasti Diosana kupixapan qunt'ataskaraki. Mä sapa sacrificio Tatit Jesucristokiw luqtasiwayi. Wali sum q'umacht'awayistu. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi siwa. Qullan Ajayuwa ukxa yatiyistu, nayraqatasti siwa, jumanakampi mä arust'äwikiw lurä, ukaxa, uka qhipa urunakanxa. Verso 16 uk liyt'añäni. Jumanakamp uka arust'äwi lurkä ukaxa aka qhipa urunakanxa. Akhamäniwa siwa Tatituxa. Arunakaxa chuymanakamaru usku. P'iqinakamarurakiw qillqanta sarakiw Tatituxa. Jumanakatakix wali ch'amänwa. Jumanakaxa atipjayasiptawa juchanakampi. Janiw phuqktanti. Tatit tuqitxa, Diosax khithanitaynaxa, ukatxa taqi kun Tatit Jesucristo phuqhawayi, ukaxa Diosan voluntadap phuqhawayi. Ukaxa, uka qhispiyatäxapxiwa, qullanaptayatäxapxarakiwa. Jichhaxa machaq arust'aw lurañäni sarakipi. Ukxa phuqtan, jan phuqtan, ukhamarakini, akhamara, ukhamänxaya, nayra testamentonxa, kunasa machaq arust'äwixa. Jichhaxa, uka arust'äwi lurañäni. Jupanakamp uka arust'äwi lurä, ukanakxa, uka qhipürunakanxa, ukhamäniwa siwa Tatituxa, arunakaxa chuymanakamaru usku, p'iqinakamaru qillqantaraki, sarakixaya. Diosaxa nayraxa pä tabla qillqatan, janiw adulterio luratati, taykar awkir honra. Jani, jichhaxa machaq arust'äwix kunasa, jichhaxa qillqantawa chuymanakamaru, p'iqinakamaru sixaya. Kuns qillqani, arunakasa. Kunsa p'iqisar qillqantistan chuymasarusa. Ukaw juk'ampi jichhaxa, wali wak askixa. Verso 17. Janirakiwa mayampi juchanakamatxa amtasqäti, ni jan wali luratanakamtsa. Amén. Kuns qillqataynaxa, jan juchanakamatxa amtasqäti, ni jan wali luräwinakamatsa amtasqäti, uk qillqatänax Hebreos 10:17-nxa. Kuns qillqataynaxa. Kuns qillqataynaxa, p'iqimaru chuymamaruxa. Mayamp liyt'añan verso 17. Janiraki mayampi juchanakapatxa amtasqäti, ni jan wali luräwinakamatsa sarakiwa. Qillqatanat aski, kuns qillqatayna. Janiwa nax amtasqäti juchanakamatsa, jan wali luräwinakamatsa. Aka p'iqiru, chuymamaru ukha qillqantaski. A veces janiw amuyasktanti, janiw amtasqtanti aka liyt'atanaksa. Ukatxa maynix siwa juchararakisktu sasxapxarakipi. Pero nax phuqhañaxaw liy, jall ukhama amtasipxi. Nax phuqhañaxa, naxa munañaxawa, jaqi masixa, jall ukhamanak lup'isipkix. Kuns qillqataynaxa. Janiwa mayampi juchanakamat amtasqäti, ni jan wali luratanakamatsa, uk qillqataynax chuyma manqhamaru p'iqimaruxa. Tatit Jesucristox jiwawayiwa, juchanakas q'al q'umachawayxistuxa, pero jaqixa saskakiw juchararätu, juchararätu saskakiw. Janiw Tatit Jesucriston luräwiparux iyawsapkiti, armasxapxiw Tatit Jesucristotxa. Mä kunakaspas ukhamak amuyxapxi. Ukhamaxaya arunakat amt'asiñasaxa. Janirakiw mayampi juchanakamatxa amtasqäti, ni jan wali luratanakamatsa. Ukhamaw, ukax utjañapaw chuymaman p'iqimana. Ukax qillqantatawa. May kuti, pay kuti, ukatxa, maynixa, ukxa liyt'ani, liyt'ani, lup'irakini, amtasirakinixa, ukaxa Tatituxa qillqantxiw chuymapar p'iqiparuxa. Janiw chuymapanx utjxanit, janiw Tatiturux puedkti, puedkti, hasta kusisiyañxasxani, kunas ukat qhiparana chuymapan qhiparanxa. Janiw Diosarux pued sirviña, jall ukhama utjxani. Janiw wawanakxarus kusisiyañ puedti, ni Diosarus kusisiyañ puedkti, jall ukhamaw sapxani. Tatit Jesucristo phuqhawayiwa. Diosaxa phuqhiwa. Nayaxa, Diosax Cristox phuqhawayiwa. Nayaxa phuqharakiristwa Jesucriston ch'amapampix sasaw jiwasax sañasax. Nax janiw puedti, janixay ch'amanikstix, jall ukhamaw lup'tax. Pero jumaxa lurasmawa, phuqhasmawa. Wawaxaru, esposaxaru, iglesiansa, jumaw lurasmaxa. Nax janiw puedkti sañänixa, Tatit Jesusaxa ch'am churistani phuqhañatakixa. Walja jilatanakaw juti iglesiaru. Mä jisk'aki kusisitapxi. Diosax nampiskiw sasa. Trabajopar sari, utapar kut'i, negociopar kut'i. Ukaxa vueltat jutxix, jichhasti janiraks kunas wakiskitixa, jall ukhamaw jutxixa. Kunatsa. Jupax siguiki, jupax ch'amapampi lurañ munaski. Phuqhaña munaski. Puedisnat janicha. Puedtu, nayax puedtu sapxtaxa, pued, nayax luriristu. Way, phuqhawa, jall ukhamanak p'iqimax, jumanakax unuqayaptaxa. Ukaxa p'iqimar qillqantataw, chuymamar uskuntatarakiw ukham qillqatan sixa. Nayaxa puedtwa mä estudio luraña sasina. Tatituxa yatichitaspawa, ch'am churitaspawa sapxiwa. Tatituxa luraspawa sapxiwa. Jumanakax iyawsapxam. jakäwimanxa utjani mä milagro, mä jach'a bendición. Wali jach'a bendicionanakaw utjani. Segunda de Corintios capítulo 12. Naya pachpa jach'añchasiñampxa janiwa wakiskiti. Kuna uñacht'äwinakti uñjta ukhamaraki, kuna yatiyäwinakti Tatituxa churkitu ukanakwa parlaxa. Pablo jaqixa, jupaxa, walpini milagronak uñjawatan, wali bendecitapunïnwa apóstol Pabloxa. Kunasa nayatak wakiski, naya pachpa jach'añchasiñax janiw wakiskituti. Nayaw lurta uka, naw clararakta, janiw ukat jach'añchasiñaxax wakiskiti. Jakäwipax kunas, janiw nayax jach'añchasiñ munkti siwa. Janiw nax puedkti. Nayax janiw ch'amanik lurañatakixa. Janiw nayax aski jaqiktixa ukanak lurañatakixa. Walja jaqinakaxa, jilanakaxa, qhispiyas katuqasirinakaxa, yaqha jakäwinak apapxi. Jupanakax ch'amapampi lurañ muni. Jach'añchasiñ muni. Chiqpachax janipuni yatisipkiti kuna luräwinaksa. Tatitur iyawsiri mä jaqiruwa uñt'ata. Jupasti kimsiri alaxpachakamawa irpatarakïna. Ukata, ukaruxa niya 14 marawa sapxi. Janchipampachwa jan ukaxa ajayunaki irpatächïn ukasa janiwa yatkti Dios maynikiwa ukxa yati sarakiwa. Janiw nax yatti kunachi alaxpacha irpatasa, jan irpatäkch Dios maynikiw yati sänwa. Nayaxa uka kasta jaqitxa, jach'a jach'a tukiristxa. Ukampisa janiwa nayaxa jupa pachpa jach'a jach'a tukurïkti. Inasa t'ukasiñanakaxa jach'a jach'a tukuristxa. Uka nä pachpatxa janiw jach'achaskiristi. Pero nayaxa t'ukasiñanakxatakwa arsusiristxa. Tatit lurkixa ukatak jach'ach tukiristxa siwa. Nayatakix janiw jach'achaskiristi. Ni kunas nax lurawaykti sarakiw. Nayaxa uka kasta jaqitxa jach'a jach'a tukuristxa. Ukampis janiw naya pachpatxa jach'a jach'a tukiristi. Inas t'ukachasiñanakaxatxa jach'a jach'a tukurakiristxa sarakiwa. Nayaxa, kunjamsa nayax jach'a nä pachpatxa, jan walinakaktxa, ukanakat inas arsusirist jach'a jach'a tukiristxa. Khitis janiw jumanakax janit jan walinak lurapktax. Kunjamasipktas jaqinakax, jupanak purawa ch'axwapxi. Yaqhipax iglesiats mistawapxiwa. Juma juchanïtax, juman wal lurktatix, juma ukhamata, ukhama wal jupanakax ch'axwapxi yaqhipax. Pablo ukanakatpï wal arsünxa. Janiw nayat kuna jach'achasiñaxsa utjkiti. Jan walinakaktxa, ukatak jach'añchasirist nayax sänwa Pablo chachax. Janiw Jani uk nax lurta, ak lurta, nax yanapta. Maynix janipi jan wali luratanakapat arsusiñ munkitix. Wali iglesia taypinxa ch'amaw jikxatañax uka arsusirinakax. Jupanak pachpachakiw jach'añchasipxix. Ni lurañ wal puedkti ukaw arsuñasax. Nayaxa jaqirukiwa usuchkta. K'aritwa. Jaqin qhipaxapat parlir jaqitwa. Jupanak, Pablo jupkham arsusina. Uka uñacht'äwinakasti wali muspharkañarakïnwa. Ukampis ukatxa jan nayaxa jach'a jach'a tukuñaxatakixa mä t'aqhisiwa nayax katuqta, mä ch'apir uñtata, ukasti supayana khithatapawa, nayaxa t'aqhisiyitu. Kimsa kutirakiwa Tatiturux achikt'ta, nayana uka t'aqhisiñaxa apaqañapataki. Ukampis Tatituxa situwa, munasiñaxampikiwa jumatakixa wakichataxa. Nayax kims kutiw achikt'ta siwa Diosaruxa uka usu apaqañapataki. Ukawa nayan t'ukasiñaxaxa. Khitis ukxa munaspaxa uka mä ch'apjama wal ast jumar usuchasktam ukxa. Juk'ampi nayruxa usuyaskakit sisnati, janiw khitisisknati. Ukataw mayinxa Diosaruxa kims kutiw wal achikt'ataynaxa. Apaqt'itaya, wal narux t'aqhisita, apaqt'ataya sasaw jupax wal achikt'ataynaxa. Ukat Diosax ist'ataynat janicha, janiw ist'kataynati. Ukampisa Tatitux situwa, munasiñaxakiw jumatakixa wakichataxa, nayana ch'amaxasti, juk'ampi sumawa uñsti, kunapachatix jaqix t'uka jikxataski ukkhaxa sasa. Ukhamaxa nayaxa kusistwa Cristona ch'amapaxa nayan t'ukasiñaxanxa uñstatapataki. Jiwasax iglesia taypinxa, jiwasax Tatitun waxt'äwipx katuqtanwa. Ukax p'iqisaru qillqantistutuxa, chuymasarurak uskuntistutuxa. Janiw juchaxakti q'umachkitutuxa. Nayapachpax janiw q'umachaskiristi. Janiw nax phuqkiristi. Janiw nax Tatitur kusisiykiristi. Familiaxa, awkixa, wawanakaxa. Janiw aka janchixaxa phuqkaspati. Uka t'ukasitax tuqixa, ukaxa, Tatit maynikiwa chiqachistanixa. Ukaxa, uka t'aqhisiñanaka chiqachistuxa. Janiw nax puedti. Ukatxa nax muntwa Jesucristo saraktanpi. Ukataw Tatitum irptayasiñasaxa. Ukatwa Tatituxa irptañapa jiwasaru ch'amapampi. Uka t'ukasiñaxat, jumanak jan walinaka, kunayman jan wali arsunaka, uñtatanaka. Ukatxa, jutanitix mä jan walixa, kusisiñamawa. Nan chiqachiñataki ukax sasinaw arsuñamaxa. Tatitur mayisi, Tatitum nayax mayacht'asxa, jall ukham sañamawa. Nayaxa Tatituruw jiskt'axa. Nayaxa iglesian yaticht'apxitan, yanapt'apxitan. Kunjams jiwasaru chiqacht'istaspax. Jupax luri, jumaxa ukhamawa, maynixa wal ch'amanchixa. Tatit Jesucristowa ch'amap churi, imxat'i, kunapachatix arsustan ukkhaxa. Ukhama chiqacht'istuxaya, chiqacht'istuwa, jumarus nayarusa. Yaqhipanakax jan uñt'apkitit Tatitun chuymapxa. Kunatsa narux Tatitux uka yant'äwixa, narux apayanpichitu sarakiw maynixa. Tatituw luri. Liyt'apxañäni taqini. Ukatwa t'ukasiñaxanxa kusistxa. Jisk'achayasitanakaxatsa, pist'ayasiñanakaxatsa, t'aqhisitanakaxatsa, janiwa jan walt'añanakatsa, Cristonkasaxa laykuxa, kunapachati t'uka uñjasta ukaxsti, juk'ampi ch'amanjama amuyasta sarakiwa. Mayampi liyt'apxañäni. Ukatwa t'ukasiñaxanxa kusista, jisk'achayasitanakaxatsa, pist'ayasiñanakaxatsa, t'aqhisiñanakaxatsa, jan walt'añanakaxatsa, Cristonkas laykuxa, kunapachati t'uka uñjasta ukhasti, juk'ampi ch'amaniw amuyastxa. Ukham qillqataxaya. Amén. Kunapachatixa, jan wali, na wal jaqjama amuyast, ch'amjamat, ukham amuyast uka, wali kusisiñama jumax, nayaxa ch'amanitwa. Tatit Jesucristo nayat apoderasi. Nayaxa jani puedkti phuqhaña, Diosa yanapt'ita, jall ukhamaw arnaqasiñasax. Jupaw narux yanapt'itani sañamawa. Chacharusa, warmirusa, jupaw yanapt'istanixa. Ina, wali q'añutan, jan wali jaqinakatan, Tatitu ukanak phuqt'anixa. Q'umachistu, aski jaqinaka, taqikuna jupaxa yanapt'istuxa. Kunapachatix jumanakax uñjapktaxa, aynacht'atäpkta ukhasa. Maynixa jak'acht'asiñapawa. Akhakamawa liyt'awayañäni, tukt'ayxtanwa.